teman-teman, welcome to back channel. Kembali lagi bersama aku. Nah, di video kali ini aku bakal kasih tahu ke kalian semua tutorial, yaitu gimana caranya ngedownload sound effect dan gimana caranya misahin sound effect menjadi satu persatu. So, seperti biasa, jangan lupa untuk klik subscribe di channel aku ya teman-teman, agar channel aku semakin berkembang. Oke teman-teman, untuk langkah yang pertama kalian harus punya dulu nih aplikasi MP3 Cutter and Ringtone Maker. Nah, aplikasi ini kalian bisa dapatkan di Play Store secara gratis ya teman-teman. Selanjutnya kalian buka aplikasi YouTube. Nah, setelah itu kalian klik saja yang bagian pencarian di atas di sini. Lalu ketik channel aku, Sahia Az-Zahra. Nah, di sini sudah ada kumpulan sound effect yang sudah bebas copyright. Setelah itu, kalian klik saja yang titik 3 yang berada di bawahnya di sini. Lalu klik bagikan. Setelah itu, kalian klik saja salin link. Maka otomatis link dari sound effect ini sudah tersalin. Nah, jika linknya sudah tersalin, maka kalian langsung saja menuju Google Chrome. Setelah itu, kalian ketik saja YouTube Downloader. Lalu klik saja yang bagian atas di sini. Nah, setelah kebuka, maka kalian tempelkan saja link yang sudah kalian salin tadi. Nah, di sini sudah muncul. Dan di bagian bawah di sini kalian jangan lupa ubah ke MP3. Izinkan. Lalu kalian klik saja download. Maka otomatis videonya sudah terdownload. Nah, untuk melihatnya kalian bisa saja buka di sini. Ini sudah terdownload ya teman-teman. Kita play dulu. Nah, itu dia teman-teman. Jika videonya tadi sudah ke-download, maka kalian langsung saja masuk ke aplikasi MP3 Cutter and Ringtone Maker. Nah, di aplikasi ini kalian bisa ngepotong sound efeknya menjadi satu persatu. Nah, ini adalah tampilan awal dari MP3 Cutter and Ringtone Maker. Setelah itu kalian klik saja yang bagian atas di sini yang bacaan cut a sound atau musik. Nah, setelah itu kalian cari videonya yang sudah kalian download tadi. Nah, jika sudah ketemu kalian klik saja. Maka tampilannya berubah seperti ini ya teman-teman. Nah, di sini ada dua icon ya teman-teman. Anak panah bagian atas dan juga anak panah yang bagian bawah. Nah, untuk fungsinya di sini, untuk anak panah yang bagian atas di sini, agar kita tak mengetahui dari mana kita ngepotong sound efeknya. Sedangkan untuk anak yang bagian bawah di sini, sampai mana kita ngepotong sound efeknya. Langsung saja kita ke contoh ya teman-teman. Kita coba apply dulu. Nah, misalnya kita ngepotong yang ada bacaan yeay, seperti itu teman-teman. Kita tinggal geser saja. Kita coba play dulu. Nah, seperti itu teman-teman. Nah, jika kalian ingin menyimpannya, maka klik saja icon yang berada di pojok kanan atas itu. Setelah itu, kalian bisa ubah namanya di sini sesuai selera kalian ya teman-teman.
Di sini aku mau ubah sound effect. No copyright. Setelah itu kalian klik saja yang save. Maka otomatis sound effect-nya sudah ke-download teman-teman.